Molotung egois piau di hubungatta. Nang itor mangido sirako. Lak dilului hope di porti biondang adong na sempurna. Alai tangyang mido sude mengubah hubungatta asa denggat-denggat terus. Pos maroham, badai pasti berlalu. Sude na kelaku aku be berlalu do sude nai. Pagogo na martanyangi. Ido lapatan na hupilit ko gabi halletu nama lo do homar pangaju boru ni raja. Marsi papos roha